Power, rang, politics borok mwnwisono kana khairwo hwnwi khnamani tabok le mobile video ni through kheno kwbwi kheno nukla ha. Hwnkhe no chwng twmani bangwi bo tini hai o fight khaiwi tongba chini kaisa constitution solution hinwi. Chwng chini ha-o chwng home power nango, kaisa power nango, chini odhikar nango, boni bagwino chwng fight khaiwi tongo. Hwnkhe no age no twi chwng uansuk nailainai, age o khe chwng bahai khe bo hwnma le. Tabuk lai age o CPM bo tani ba ang bono follow khaiwi tong se, ang le siya khaiwi no vote rwui ma phai le ha age o. Hwnkhe boni pore hwnkhe no ma hai siyang tong phoro kheno haino hai chini ha-o chwng chini odhikar nango, home power nango hwnwi no separate state se chwng khaina lai sinai. Hai salo upai kwrwi kha hwnwi Tipraland hwnwi no chwng IPFT o haino hai follow khai phio. Kwma hai khe follow khai tongmani jora o chwng nukha sorkar wngwi kuno samung khaijak liya. Haini bagwi no o jora o no chwng Assam rok bo NRC khaijak tongmani nuk tongo. Hwnkhe no omo hai nugwi tongwi no chwng haino hai no chwng TPF ni through chwng khe no chwng NRC rok de khailai mano hwnwi no chwng haino hai follow khailai philang kha. Phiya boni loge loge o no bo bo wngliya, boni loge loge o no chwng bubagra chini bwskango phai phila ha. Bubagra no chwng thansa wngnani nangwi tongo. Chini manthai sokthai no chwng nawani thangkha hwnkhe no chwng omo hai je title no twi khaklaimani rok, Jamatia, Debbarma, Koloi, Reang khaklaimani rok jotono bad khaiwi no chwng kaisa thansa khe chwng sak bai sakno ma hamjaknai, hamjaklaiwi no chwng unity khaiwi chwng tongani nango, thansa khai tongani nango. Bo hai khe tongkhe si chwng chini je manthai tongmani no odhikar no chwng sawi namanai hwnwi no chwng bubagra no boni through chwng khe no chwng thansa wngwi no chwng chini odhikar no kaisa kaisa chwng sawi nanai hwnwi no constitution solution ba haya hwnkhe Tipraland, Greater Tipraland pha wngkha, bo hai khe chwng manai hwnwi kaisa kaisa chwng bisas khaiwi no chwng tabuk bubagra no follow khailai tongo. Khe omo hai khe cholai tongmani jora o no tini hai o kwbangma borok ba baksa borok su borok rok hwnkhe no rang, power ni bangwi, politics ni bangwi podre por khe no haya sawi kasungwi na, kasungwani naiwi tongbai bo. Hwnkhe no chwng tani bangwi bo o India o aswk khe no chwng unity khai sathai kwlai hwnmani le India o belai borok kwbang, world ni se top number one no tini hai o tongwi tongo. Aswk ni borok kwbang hwnkhe no somosya bo, problem bo aswk no kwbang wngnai. Go chini problem no chwng central ni thani o, central sorkar ni thani o khwna rosiwani thangkha hwnkhe no chwng kaisa pal unity wngani nango. Tani hwnkhe no o India o borok kwbangma no somosya bo kwbangma no hwnkhe swbani kok no borok khwnanai ba aswk problem somosya kwbangma o. Hani bagno chwng thansa khe khai phunuk kha hwnkhe le borok bo kaisa kaisa vote nango, kaisa kaisa sorkar o tongni muchugo, hani bagwi no borok bo chini kok no ma khwnanai ba ma khwnao. Khe omoni bagwi no si chwng thansa hwnwi no naiwi, mane nangwi tongo, thansa wngani nangwi tongo. Tei plus chini society o kaham kwrwng khe tonglaimani, hante tei khe tonglaini bagwi bo thansa wngani nangwi tongo. Khe tini hai o jodi constitution solution matwi matwi digi thangwi tongo, hwnkhe bo mankha hwnkhe personal individual ni de profit nai tongma. Nini khud, nini jaiti gusti, nini takhuk bukhuk, nini bwsa bwtwi, nini khud sasi oroni o profit mannai. Tak chini oro jaga o chini ta ADC tongmani bisingo university swnajago, college swnajago, ba jaga tongmani, bazar tongmani, bono teisa develop khaijago, building swnajago, town swnajago, tourist place kaham kaham swnamjago, ba khe jaga nini jaga develop wng thang le swbaro profit mannai ba. Tini haio chwng nugo chini borok rokno, chini Tiprasa rokno college rogo bujak kwrwng hwnwi nugo. Tani hwnle kubuni borok majority tongmani jaga se college rok wngkuk hwnkhe no bo hai khe nugo. Khe chini jaga o chwng majority o college rok swnamjak kha hwnkhe teisa kaham wngnai ya de. Khe swba profit nanai ba bono. Nini bwsa bwtwi ni se profit mannai bile, nini jaiti gusti, nini khudsa se profit mannai bile. Khe omo ba chini bangwi belai se kaham wngwi tong bile. Khe o kaham no sale twmani bangwi bo kasung. Sudu rang power ni bangwi de. Hani bangno ma koijao. Omo hai rokno chini kaham ni bangwi, chini future, chini bwsa bwtwi, chini next generation kaham ni bangwi je fight khaiwi tongmani jagao, oro jagao ta kebeng yawi, loge rok phaiwi no baksa khaiwi society ni kok swngwi thangmo, party ni kok ya, society no kaham khaini thangmani siba. Chwng loge rw lai bainai. Party chwng ulo hai podre por khailai hai tonglaimung party, party ba hai je thwiya sakno cholai thangnai. Bo to sorkar to je thwiya sakno change wngwi swlaijago kheno sorkar to cholaiwi thangnai, party to cholaiwi tongnai. Phiya chini society le boni loge o chwng kaisa power le nangwi tong ham le tini hai bo. Chini oro university kwrwi, college kwrwi, podre por kwrwi mang khosi bile chini thani o. Haini bangwi se nangwi tong bile. Haini bangno loge rw lai bainai. Love you. Ang twma kok sani nai, nwng buchi mankha na, chwng loge rw lai bainai.